Pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Hinatangsit lipaten ken amin na sakit tinaken. Ni Jesus isuruten kay amin amay maysa. Hintay amin ikanta, rasa ken kapya. Pagyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at papumakata kayo. Basta umakin ka. Kararagan tayo, ti pagilian tayo. Nagiti mapaspasama, sapay kumata ti Diyos, idalan na. Nagiti mangiturturay kada tayo. Kararagan tayo, nagiti kakabsat tayo. Marigrigatan, nagiti adapay lang ti biktima ti bagyo. Adapay lang ti evacuation center, nagiti masaksakit. Nagiti marigrigat. Gapo ka dagiti napaspasama, agkamatalit tayo ti Diyos. Ilagip tayo ni San Alberto Magno, may isang obispo, ken doktor ti simbaan. Hinted na magtibiyag na, pagtuladan ti kinalaing, kinasirit, ken kinapakumbaba. Tatlo may karita yung orta makirano ti na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Sika anay baon, tatlo pa yung bagan dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na Sika kami. ngimay, tatmayo baon dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Sika asito to gawit ti makanawan ti Ama, tatlo ibabat na kami, Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararap tayo. O Diyos, inted mo ni San Alberto, ti saguday, anamagkay sa iti sirid ti tao, ken ti na Diyos ang napamati. Tulungan na kang kadi ang mga nurot, kadagiti panursuro na. Iti kasta, iti panagdakkel, ti panakaamumi, kadagiti banbanag dito'y daga, umadadamet ti panakaammo, ken panagayat mi ken kagap, o ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos. Gusto makipagbiag ken makipagari ken kahit itimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos magnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw, iti libro ti kinasirig. Tenga ti ababa arabi, natanla ken naulimek ti amin. Iti pagamuan lata ing patungpal, nagiti pangtam. Bimabati man nakabalin asao ti panangukom. Manipod iti natayag na dayag at runong sa dilangit. Ket nagturong iti dayta adaga, ana ituding ti panakadadael na. Imulag agkaasili man iti gubat, asirurungsot arumaot, na igem na tinatadem akambilan digiti bilin mo. Timakder nga umay la dumanon, timakder nga uri la dumanon ti ulo na iti langit. Ket insaknap na ti patay iti sinubukel adaga. Nagbalbalin ti sa parswaan, tapno matungpal ti bilin mo. Ket saan abadagran iti tattaom. Nagparang ti ulet ket liminuan na ti kampuda. Na ininot anages ti danom, ket nagparang ti namaga-adaga. Ti karuutan ti patag iti nagbaetan, digiti daluyon ti nalabaga at taaw. Isu analakat ibabala sila. Kaslada kabalyo an ibulos iti pagpastoran. Kasdala karnero ang naglagto-lagto, ket inday dayaw da, o Apo ti panangisalakat mo kanakwada. Isa po ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Laglagipen nyo dagiti nakaskas daaw kinaraming ti Apo. Laglagipen nyo kinaraming ti Apo. Kantaan nyo ti Apo, when kantaan nyo iti pagdaydayaw. Salitain nyo ti amin ang nakaskas daaw nga inaramid na. Agrag po kayo, takupa na tayo ti Apo,
Agragsak ko malagay di amin ag serbikan kwan. Lagi penyo dagiti nagsasastaw ng manarami ti Apo. Pinatay na lagi kay kinaunang anak analaki, iti amin ang pamilya dagiti Ehipto. Kalpasan na, inruar na dagiti Israelita, nagawit da ka dagiti piraken balito, napiksaken na sa lunat da amin. Lagi penyo dagiti nagsasastaw ng manarami ti Apo. Nagip na kinasantuan ang karina ken Abraham, adipen na. Iti kasta, indalan na dagiti tattao na asiraragsak, ken dagiti pinili na si babaligi. Lagi penyo dagiti nagsasastaw ng manarami ti Apo. Di barbarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaitet tuken ka. Ti Apo at ako makata kayo. Kasta pumamit ken Ano na kayo magawag tinasantuan ng Ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria ken ka o ako. Sinaritan ni Jesus kadagiti adalan na daytoy a pangari tapno isuro na ida a masapul nga agkararag da kanayon ket di da pukawen tinamnamada. Adda idi maysa nga huwes iti maysa nga ili. Kinuna ni Jesus saan nga agbuteng iti Dios ket awan respetaren na a tao. Adamot may sa abalo a babae iti detamot lang ili. Masansan ang mapag iti huwes a kunkunana. Tulungan na kadi amang tunton iti kalintigak iti kabusor ko. Nabayag adi ang kaskaso ti huwes ngem kamaudyanan na kinunana iti bagina. No pay jak agbuteng iti Dios ken awan ra imet a tao. Ngem gaputa mauma kon asingsinga enday ti abalo. Ited kumanlaan yung tinawdawakin na. Tano saan di nato sardingan aring ringguren ket maibuston ti anos ko. Intuloy ti Apo nangedyo ti kuna ti dates a huwes. Ket ti Dios di nanto aya tulungan dahil ti tattao na mas asog ken kuana iti aldaw ken rabii. Di nanto kaday dardasin ti tumulong katakwanda. Ibagak kada kayo dagdagusin nanto nga ited ti kalintiganda. Ngam inton umay ti anak ti tao. At danto nga tamasarakan na pamati dito'y daga. Ti Ebanghelyo ti Apo. Lalo iti may pahiken ka, Kristo. Ito iti Ebanghelyo tayo, pingat nga agkararag. Pingat tayo gaod tayo nga agkararag. Kamunana, ti Diyos din ang nga tulungan dali ti tattao mas asod ken kuana iti aldaw ken rabii. Ngaya, iti tema na iti pingat tayo nga agkararag nga mauma, nga agsarday, di puso tayo ket si kakararag. Uray nga niya terana bidan tinaldaw-aldaw. Di puso tayo si kakararag. Iti panawon ti upay, napintas lang tayo di puso ang kakararag. Ti panawon ti pan nakariribok ken pan nakatilirik na tayo ken pan nakaababa. Nagpintas lang tayo di ibagbaga tayo ti kakararag. Iti panawon ti balaygi, kadagduman na nagbalaygi tayo malipatan tayo ti agkararag. Iti sakit ken sa runat nagpintas nga ibaga tayo kararag. Ado dagi tay nag-message kanya agpatulong. Dagi tay talaga nga dirit na hopeless. Nagpintas nga nagrigat na song bata. Kunana ako nagbibiyag at mga nalintag awan ti linuklukok. Ang karkarigat at mo tinagbiag na nagkarkararag iti simbaan. Ngam tata na-stroke magsakitan. Di ay ayatag nga anak ko nga isulaan mo ti may pagpatid kanya. Inala na kailaan. Hindi ko na anak naupay ako kasi lakon dyak ayat at kararag. Yan nga ti may sumbat tayo no kasi dyan. Kada tayo tiam mo tayo kasi kakararag tayo nga sa akin ni Apo Jesus. Aglulwalo tayo may tayo ba ti pagsakitin na at hangan dagiti ko machismosa nga karon ba tayo? No, chismosa ko na baka natay mo lang muna. Kaya nga hana dagiti tattao nga dakes. Kaya sinaludsod pa ni Santa Rita, Abilawon, Santa Rita, Abila. Sinaludsod na nagsaksak-sakit. Lagi kumbento nga nagsaksak-sakit ko na kaya nga dagiti mayat nga sumurot king kaka.
pagsakit kayo. Wano, iruruman mo, kung napay ni Apo Isus, ay, kung napay kit, di ba? Kung na ni Apo Isus, kinukuha ka. Kastaak na makigayam. Kas di gayam, di ba nakigayam ni Apo Isus, dito, subukan na kaagingga na nga, dito, dalas. Minit, kukunan ni Santa Teresa di Avila, sumulang ang basit, di mayat nga sumurot king ako na nata. Imbes nga, ay ti ito na, ano mo, nasla ko madatay, nakaparigat kay di ka mo. Sumulang nga datay naman nakini sa abuuyag ka, nagsasakit tayo matan, so, antay sa makimis-misan. Well, kita, dami lang ang may katuyag. Kasi nung di ko na nagdating pas-pasin na aging ka na ito dalas ini nalit ay dapat di ay padas ko ini katigista pa eh. Kasi na kaputa di ay padi ko na santo mat na saya inaldaw nga rinabi nga Santo Rosario kami nariya kadwamit di kumbenta hindi sa Santo Rosario kami Tomporti, riri, hanggang kinaawatan, tinas, apa yan nga, di luluwa ko kami ng taon, malaksin timisa, kumaro. Kaya kita ti ko na nasubukan na. So, ti ko na naman laki, di kanya tayo, di kararag tayo. The more you get closer to Jesus, the more mga subukan na kata, apa yan kami, ti susurot karot kanya, naka-cross. Hamo nga na foam na pagindaan, hamo nga nalamuyot nga indayon ti i-offer na kang cross tapaya iya nga makita di cross dagiti panlubog iti biyak no sino tayo maday tayo dumaday tayo gagayon tayo tumultulong kami mat ako dumten ginadagsen nga panlubog daya tapaya iya nga puspusen ri na no kasano ka tidog dijay kasano ka pingat dijay kalarag tayo hanggang gumi hanggang umigtibbat hanggang gumigit up isa dito ibagbaga na awan sarday na karara gusto nga panubok kinhaan napintas lang tatili panagkarkarara sino ti mga bak di nakakaput kini nga Apo Isus uray na ada pakarigatan pakariribukan kin kasla day kasla awan ti minmining na ti kararan ngam di puso tayo di ay pamati tayo para kini Apo Isus si kakararan. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Tiyak wawan ang magkakapon na kitaiwa, ket may paayang pagkakayawan, ket maayglorya ang kinagan na, ket kastabit ang kipagantayong, ket ikalagupan nila santuhan ng Iglesia na. Talyaw kad ako dagitoy daton mi iti altar mo ita fiesta ni San Alberto Magno agserbi ko ma dahito yung sakripisyo pakidaydayawan tanagan mo ken pangipuunan ti pangipuunam amang pakawan kada kami gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Sa kapamen ken Nagayo dagita puspuso yo. Madala na sa pagkakaya. Magyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigat rumbeng. Noon na yung may karigat rumbeng, anong may katpakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Taaramidam at iglesia ibunga na di agresat ti baro apakakitaan ti kinasingpet. Babaan ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo.
Ket ipaay mo tinalawa ka panitnet tayat mo kada kami. Kasta pa'y ababaan isang sangayan na pagpatulad na maawis kami nga adbiyag. Tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Ket babaan ti makaayayo ken ka panangibabait da. Ipaay mo ta panalaknib mo kada kami. Isot gapo na makinanggay kami kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos. Ket agraragsak kami ang mga daydayaw ken ka ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Ay Diyos kay amin na paraswa, tilawit kay nagaganap muda ti pagdayawam, husana ti kamatuan, madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, husana ti kamatuan. Pudno unay Apo, abiit ka akinasanto, ket sika ti gugbuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga ron ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami kabagi ken darat ni Apo ni Hesus Kristo. Isu irisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno magtutukok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagi, isa maiyawat to, maipaay kada kayo. Kasta matakal pasanday di panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, ket aminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baroke nagnanayon na tulag. Isu amay buyak to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yu daytoy a pangilaglagit yu kanya. Ti misteryo ti pamamati. Babaen ti krus mo, ken kapanabuhan, inakamin sa lakan, sika manungod sa manungod. Itingarot pa nang ilagid mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idakon mi kan kaampo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kakaimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten ni Apo tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadapot ti iglesia manay sakuna ti isang lubungan ket parayrayom tayat na Diyosan laglagi pamet ni Leo Santo pa kami ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panabungar dantoy ti sidong takaasim. Awaten kat ida ti sidong taranyag mapakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket magiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat na Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada mangitantan ok ken mangidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na ken ka manakabaling nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tayo mararaw iti ama, gatwalun tayo ti kararag ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi inadat sa langit, madaydayaw mo mga tinagan mo, dumikay mo mga tikagaliram, matutupal ko mga tinakan mo, itidala akas sa langit. Itlem kadapan haldaw ito'y tikanen mi tikatinayon haldaw, pakawanan dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti niya kabasol kada kami. Dinalaman kagayaan, mga dugot iso-iso, sa salakan na makikita. Dawatin mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapia kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami.
Kabayatan di ba ng ururay may di kinagasa tanam na marin ni kanitiya ay Neso Kristo ang nagisalakan kada kami. Takuan tituray at nakabalin kinanayaw takanay na bintusa. So ako mi ang Heso Kristo kinunang kadaliti apostoles mo kapya kay ibakit kada kayo. Kapya nga gapo kanya kay ted ko kada kayo. Saan kada daliti basbasol mitimingmingam nulikat ti pamamati ti iglesia. Kat kasmayan nuro ti pagayatan ipaayo mo kada si aasi kanukuana ti kapya ken panagkaykay sa si kanagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta pamamet Ipaay ka. tayo ti kapya iti tunggal mahisya kada tayo kapya kada kayo kapya. Kordero ti Diyos sa may kakalitibas basol ti lubong kaasya na kami. Kordero ti Diyos sa may kakalitibas basol ti lubong kaasya na kami. Kordero ti Diyos sa may kakalitibas basol ti lubong itindan kalapan ti kapya. At ito ni Apo Jesus ti Kordero ti Diyos sa mga katkalay ti basbasol ti lubo. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo diya may kaling may kakanya ng tiwala sa umo kay magtun ti karwa. Kumararap tayo. Ipainutan ako, tada kami imawat iti ka sakramento. Mapasgid kam agsingpet babaen ti pagpatulan ni San Alberto Magno. Iwarag awag mi kumanda iti pinati na kat aramidan mi dagiti insursuro na gapo ken Apo Heso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken kay ti tempuyo ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo anta kumakada kayo. Kasta pamamet ka. Sura na kayo man nakabalo ni Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ang pasa din na Santo na misa hintayon iti ayat ken kapya ti Apo. At pagyaman tayo Diyos. Parentulong tayo. Usa Salutaris hostia, Regeni Isus Ium, Bella Prenon Auxilia,